Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 4 akan membuat video tutorial mengkrimping kabel strike. Berikut tutorialnya. Untuk alatnya ada sebuah kabel UTP, tang krimping, 2 buah konektor, dan sebuah line tester. Pertama, kita kupas lapisan kabel luarnya dulu ya teman-teman. Kemudian kita urutkan warna kabelnya, yaitu putih oranye, putih hijau biru, putih biru hijau, putih coklat coklat. Nah, setelah tersusun semuanya, kemudian kita masukkan ke dalam konektor dengan posisi pengunci berada di bawah. Pastikan urutan warnanya tidak berubah ya teman-teman. Kalau sudah, kita masukkan ke dalam tang krimping. Kemudian kita tekan sampai penguncinya benar-benar sudah kuat ya. Untuk ujung salah satunya, kita lakukan langkah-langkah seperti tadi ya teman-teman. Setelah ujungnya sudah selesai, kita masuk pada tahap pengetesan. Nah, di sini kita masukkan ke dalam port RJ45. Nanti setelah tertancapkan semua, tanda-tanda kerimpingan kita berhasil untuk susunan kabel strike, maka lampu indikator dari 1 sampai 8 akan menyala bersamaan ya teman-teman. Nah, kabel yang kita buat ini sudah berhasil. Jadi itu tadi video tutorial dari kami. Wassalamualaikum.